Тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын саҥа таһымҥа таһаарыы болҕомто киинигэр турар. Ол курдук Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан 2013 сыл республикаҕа тыа сирин сайыннарыы сылынан биллэриллэн, салгыы биэс сылга уһатыллан, билигин үгүс үлэ барар. Бу туһунан Егор Борисов биэс сыллаах үлэтин отчуотугар эмиэ бэлиэтээн турар. Тыа сирин өрө таһаарыыга ыытыллыбыт үлэ уонна инники былааннар туһунан Екатерина Аммосова. Дьиэ-уот гааһынан оттуллар, оччотугар толору хааччыллыылаах гына оҥостор тоҕо кыаллыбат буолуой диэн санаа үүйэ-хаайа тутан, билигин Дмитриевтар сылаас тымныы ууну дэлэччи тутталлар. 16 квадратнай метр иэннээх суунар-тараанар хос биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сөрү-сөп. Хаһаайын этэринэн, билигин матырыйаал талбыта. Онон тыа да сиригэр сөптөөх условиены тэринэргэ бары кыах баар. Бу түөрт түөртээх 16 квадратка барыта батар эбит диэммит расчеттааммыт киллэрдибит. Тымныы уутун буолла таһырдьа емкость туруораммыт полистиролунан утеплить гынаммыт таһырдьа турар оннук. Таһырдьа оннук биэһиннээх турбанан эргитэн аҕалбыппыт, аны таһырдьа билин сылаас турар, биэһин градуска тоҥмот. Тыа сиригэр олоҕу-дьаһаҕы төрдүттэн сэргэхситии, саҥалыы таһымга таһаарыы республикаҕа биллэриллибит биэс сыллаах былаан ис хоһооно. Манна олоҕуран үгүс үлэ барар. Биир холобур Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэ. Бөһүөлэк Үрдьүҥэхтээх кварталыгар ааспыт күһүн күөх төлөн ситимэ итиэннэ уот-күөс толору холбоммута. Быйыл сайын биһиэхэ уот кэллэ, быйыл күһүн биһиэхэ гаас кэллэ. Онон дьэ кыстаары оҥостон эрэбит. Улахан үлэ ситэригэр тус сыаллаах федеральнай программаҕа кыттыһыы биллэр суолталаах. Республикаҕа туһааннаах тосхол алта көрүҥүнэн үлэ ыытыллар. Онтон биирдэстэрэ суоллаах-иистээх, уоттаах-күөстээх кварталлары тутуу буолар. Комплексно-компактная застройка диэн ити үрдэ улахан программа быйыл икки объегынан түмүктүөхтээхпит. Ол курдук Озерно диэн Нам улууһугар Аппааныга түс үстүөдэн биэс уһайбалаах улахан микрорайон тутан эрэбит. Уонна Чурапчыга Мугудайга Чарыҥ диэн 24 киһи олорор дьиэлээх эмиэ компактнай застройкатын эмиэ түмүктүөхтээхпит. Гаастааһыны ыллахха, ааспыт үс сылга нэһилиэктэргэ 60 аҕар километр уһуннаах күөх төлөн утаҕа тардылынна. Бу сүнньүнэн Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Нам, Кэбээйи бөһүөлэктэрэ буолаллар. Онтон быйылгы былаан Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕар, Бөкөтүгэр, Суола Мэлдьэхситигэр, ону тэҥэ Үөһээ Бүлүү Балаҕаннааҕар холбоон 23 километр уһуннаах гаас утаҕа киириэхтээх. Ып-ыраас уу турбанан сүүрэн Сунтаар Дьаарханын угуттаабыта иккис сайына. Өлгөм үүнүү тахсарыгар ол эрэ наада. Оҕуруот аһын арааһа, сибэкки дьэрэкээнэ. Бөһүөлэккэ кураанах уһаайбалаах ыалы булбаккын. Биһити шланганнан буллаҕына шланганнан туһанабыт, аны иһиккэ тоһуйабыт, иһиккэ кутабыт уонна биэдэрэннэн таһабыт. Атааг ыаллар ити чугас ыйын олорор ыаллар ыстарыналлар. Уу ситимэ тардыллыбытынан билигин үгүс бөһүөлэккэ ыраастыыр станциялар үлэлииллэр. Биллэн туран, ити барыта киһи доруобуйатыгар үтүө өрүттээх. Даҕатан эттэххэ, бөһүөлэктэргэ кэлиҥҥи сылларга 184 биэрэстэ уһуннаах уу ситимэ тардыллан, үлэ кэлэр да өттүгэр салҕанар. Итиннэ водопроводка быйыл биэс бөһүөлэккэ биһи түмүктүөхтээхпит. Ону таһынан түөрт бөһүөлэккэ эмиэ гаас ситимин киллэриэхтээхпит. Дьиэни-уоту киин ититэр ситимҥэ холбооһуҥҥа үлэ эмиэ былааннаахтык ыытыллар. Билигин 400 дьиэ киин котельнайтан оттуллар. Детсад котельнайыгар 13 сыл холбономмут боруоста билин олох сылаас баҕайытык олоробут, абыранныбыт. Туох да сылааһа сүрдээх, киэһэтэ маайканан сылдьабыт. Уонна үлэ хамнаспыт эмиэ буотун чэпчээтэ дии. Бу өттүгэр быйылгы сыллааҕы сорук чопчу чуолкай. Барыта 2758 дьиэ киин ититэр ситимҥэ холбонуохтаах. Коммунальный платеж диэтэхтэн где-то 2000 курдук киһи ыйга төлүүр. Конечно, онно дьоннор сорох дьоннор газтан даже биэхэ көһөөрү гыналлар. Илдер хааммыт дьаһалынан үксүн хоту улуустарга билиэхпит диэн плананабыт. Ил Дархан Егор Борисов быһаччы ыйааҕынан улуус кииннэригэр биэстии, онтон нэһилиэктэргэ биирдии мөлүйүөн көрүллэн, бөһүөлэктэри тупсаран оҥоруу көхтөөхтүк ыытыллар. Туһааннаах үбүлээһини таба аттаран, нэһилиэк иһинээҕи суол-иис оҥоһуллар, спортивнай площадка, сквер тутуллар. Бөһүөлэкпит ыраас, тупсаҕай буоларын туһугар онтон хас биирдии олохтоох, хас биирдии үлэһит киһи бэйэтин кылаатын киллэрэр диэн онтон хайҕаллаах суол буоллаҕа дии. Бу площадка тутулларын наһаа өр кэтэспиппит, оҕолорбут олох кырдахтартан мечталара этэ. Тыа сирэ олох төрдө. Ол быһыытынан нэһилиэктэри сайыннарыыга инникитин үлэ өссө тэтимириэҕэ. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.